Arestado ang 57 anyos na dating broadcaster sa Albay matapos sasaksakunan sa bank manager sa bar sa Barangay 16, Legazpi City. Sigun sa epatura kan Legazpi City Police Station, alas 7:20 nin banggi ka Nobyembre 19, uminabot sa Podium Resto Bar ang 57 anyos sa sospek na binistong si Lamberto Doronela, residente kang Barangay Tamauyan, Legazpi City. Asin duminulok sa 47 anyos na biktimang si Jaime Aplacador na nakikiinuman sa mga amigo asin basang nasanang sinaksak ang sospek gamit ang siyam na pulgadang gunting. Na-arrestar man po ining suspitsado as in napailan ta po makikaso lambang na simbago na lang niya po kung ano man po ang kaso na nai-offer ta na i-file ta po laban po sa iya. Tama sa walang parte kan sa iyang liog ang sinapo kan biktima. Dugang panipataksil buyong ang sospek kan mangyari ang insidente. Nadai naman ako apang dumulag matapos na masitisan arrest asin ipig turnover sa otoridad. Kaipuan man talaga po na pag mga nakakainom so tama lang na dahil po maiwasan na maabot po kita sa mga karon po kayo ng mga insidente. Lalo na ngunyan po na mapas kumbaga kung dyan ang mga imbitasyon kung saan-saan. Kasong frustrated murder ang kakahampangon kan dating broadcaster. Sa presente, padagos pang pigaaram kan otoridad kung ano ang tunay na motibo kan sospek. Para sa mga istoryang tatak Bicol, Laarni Miranda.